Амал хийцар. Эвла йистехь ехаш Ӏаш яра йоккха стаг Жимлат. Уллохь накъост воцуш цхьалха ярара. Амма къар ца луш, нахала тӀаьхьа ца гӀерташ, тислуш йоллура и, шен бахам даьхни ша лелош. Цхьана дийнахь гӀудалкх теттина, хьуьнах яхара баба дечиг даккха. ДӀакхаьчча, гӀудалкх дечигах а хӀоьттина, гуьйриг тӀе охьалаха елла Ӏарес, садоӀуш. ЦӀеххьана цхьа гӀийла узарш хезна, дӀасахьаьжира баба цецъяьлла, и хӀун ду ца хууш. ТӀаккха ла а елла, ломан терхи тӀехьа яхча, цунна гира дагахь доцург. Къехь тийжаш, узарш деш, ша-шех ка етташ, лаьттахь керташ дара бохам хилла цхьа хьогалла. Йисте хьо дӀакхоссаделла Ӏуьллуш, цуьнан гали дара, шен чохь етталуш цхьа хӀума йолуш. Ва сан корта! Ва сан букъ! Ва сан пӀендарш! Ва сан этта меженаш! Ма декъаза миска хилла-кх со! Ахьий, ахьий! Со леш ду хьуна, баба! ГӀо дехьа суна! – бохуш керчара бохам хилла цхьа хьогалла. Бабел хьаьрсниг, хьан бина хьуна тӀехь хӀара ирча болх? Хьол къардайна, экха ма дацара кху махкахь. Мичара догӀуш дара хьо миска? Схьагайтал хьайн корта, – аьлла, цхьа бехчалг хьарчара Жимлат цхьа хьогаллин цӀийш буьзначу коьртах. Иштта Дала мукъалахь толур ду, кеста кога ира хӀуттур ду. Муха хиллера хьуна хӀара? – бохуш, цхьа хьогаллин тӀе куьйгаш хьоькхура бабас, цунах къахеташ. Ва сан баба, сан диканиг, сан къинхетаниг, сан эсалниг! Ва сан луза дегӀ! Базарара догӀуш дара со, сайн кӀорнеш напха а эцна. ЦӀеххьана оцу бердахь чулилхинчу тӀулгаша этта охьаделли-кх. Ва сан нана! Ва сан да! Мичахь ду шу? Орцах довлийша суна! Делла ма дала хьо, пекъар, иштта дог дила мегар ма дац дуьненахь. Меженаш хӀотталур ю, лазар а дӀакъаьстар ду. Да висарг гӀирс бац соьгахь хьуна дарба дан. Собар делахь, со хӀинца юьрта яхана йогӀу хьуна, орца ца далош. Ва баба, ва сан оьзниг, ва сан диканиг, ма дитталахь со кхузахь тасе, со леш ду хьуна. Мажа дуьне яа, ма хьашт доцур ду-кх хьуна хилларг, со дӀайоьдучохь дац делахь гӀуллакх, – аьлла, шен гӀудалкх улло а оьзна, цу чуьра дечиг охьа а тесна, айдина, леррина, цуьнан човнаш кхоош, гӀудалкх чу диллира бабас цхьа хьогалла. Иштта сатолахь, мекарниг, бабас юьрта дӀакхачадо хьо хӀинца. Ванах, хьан гали ма дицдо вайшимма? Амма кхо катухушехь, къар-къар деш, ека йолаелира цу чуьра карзахйевлла котамаш. Цхьана хӀуманах шек яьлла, бертиг а йоштуш чухьаьжча, шен котамаш а евзина, сермикал даръелла, цхьа хьогаллин тӀеирзара инзаръяьлла йоккха стаг. Ванах, сан котамаш яц хӀорш? Сийсара сан бун чуьра лачкъийна яьхьнарш, хӀа? Яц, баба, аса базарара эцна юьхьӀаьржа ю уьш, – элира хӀумма шек доцурш дархочо. Сайн ненах ма кхетийла со, со харц лехьа. Йоккха топ хилла эккхийла хьо, хьо харц мел лехьа. Ва хьо хьерса шайтӀа! Со телхина-м ца моьтту хьуна сайн котамаш сан йовзал, хӀа? Ва хьо куталча, хьо куралча! Хьо хилла-кх и сийсара сан котамех ка етташ, цаьрга шийла мох хьекхийтинарг. Хьажахь, къардала долли, оццул ша тӀулгаш эцча. Дала эшадойла хьо, ва хьо эшпи кит! Кошо бен нисдийр долуш ма дац хьо, сий доцу гӀам! Со ю кхунах къахеташ. Къинтера ялахь суна, сан сийлахь оьзда баба. Ма юьхьӀаьржа хӀоьттина-кх со, ма бехке ду-кх со хьуна хьалха. Ма дохко даьлла-кх со хьуна зуламаш лелийна. Со-м де дезаш дарий лекхаш Ӏойдина. Ма дагахь доццушехь гучуделли-кх со. Хьан котамийн къа дахана-кх кху сан сонтачу коьртехь. Дукха тӀаьхьа дохко даьлла хьо. Къера дуй бахана ас хьан дегӀахь. Лехнарг карийна хьуна. Хуур дара хьо лазийна дацахьара, йорах дуьтур дацара хьо. Юхаерза ца туьйкуш, яппарш йора жимала. Сан бусалба дог Ӏалур дац, хьо мекара шайтӀа, олуш, котамаш гали чу ерзош, бертиг а къовлуш, галица хьогална уллохула гӀудалкх чу диллира Бабас. ТӀаккха шен хьалхара гӀудалкх дӀа а тоьттуш, саццаза хьогална дов деш, йогӀура йоккха стаг. ТӀаьхьачу узаршца саццаза тийжаш, хьогал бабина хьесталуш, деана жимлаттана уьйтӀа кхечира и шиъ. Дала хан яхйойла хьан, ва сан эсала, сан дог дика баба. Хьо сайн къинтӀерех гӀерташ, Ӏазап тӀелаца кийча ду-кх со, баба. ХӀинца дуьйна хьан тешаме накъост, хьан дацархо хир ду-кх соьх. Ча тешийла хьоьх-м, и зурма лекха Ӏемина дара хьо. Цул тӀаьхьа шен ерриг лоьрийн корматалла калъяьккхина, дархочун говза дарбанаш лелира Бабас. Уггар хьалха цуьнан кагйинчу меженаш зоьпарш туьйхира цо. ТӀаккха дарбанийн бечаш кхехкош, церан хиш мийлира цунна. ДегӀан пайдехь болу кхачанаш баира. Амал шен орамера дуьйна дикачу агӀора хийцаяла, куталш, курхалш дитина, эшпаш бицбина, шен деахкан тӀамарца нисделла, ийман чу деана, бакъахьарца хьогал хилира мекарчох. Бабин тешаме накъост, цуьнан верас а хилла, даимна Ӏаьнан даха жимлатта сецира иза. Шен ламаз-мархий деш, шен баьрччехь Ӏийчахьана йолуш яра хӀинца паргӀат яьлла баба. Цхьанна а гӀуллакхах цуьнан куьг ца тохуьйтуш, бахамехь мел долу гӀуллакх ша дора мекарчо. Жимлаттан цӀенош кира тухура, кертахь хасбешахь асарш дора, даьхни Ӏалашдора, юург кечйора, хи тӀе оьхура, бабин бедарш юьттура, дечиг доккхура. Кхин масане дара уьш, йоккха стаг мукъа яьккхинера хьогало, кертахь мел долчу дезарехь. Баба шена къинтӀера яьккхина ца Ӏаш, иза шена вуно чӀогӀа реза йинера мекарчо. И кехат даьлча, и чуда хьеделча ца мегаш, оццул цунах йоьллера баба. Цхьана агӀор бехк а бацара йоккхачу стеган. Къанъелла де эшначу минотехь хьогал йоккха гӀортор дика накъост вара цунна. Цул сов бабин терго, Ӏунал а дора хьерсочо, зен-зуламах ларйора, йиша-ваша санна дола дора цуьнан. «Хьайна лиъча, дика хила хууш хилла-кх хьуна мекарниг», — элира бабас цунах йоккха еш. Цхьана дийнахь шовданера юха дирзинчу хьогал цхьа дог ца догӀуш кхоьлина дара. Кудал охьахӀоттуш, тӀодашца корта лаьцна паднара тӀе охьахиъна, ойланашка делира иза. «ХӀун хилла хьуна, ва хьерсниг, хьан цатам бина хьуна, ма гӀайгӀанехь ду хьо, дийцахьа бабига». «Сайн тунгаре уллохь ехаш йолу зу гинера суна хӀинца. ТӀаккха хӀун бахара хӀокхо?» «Ас юьхьанца ца аьллера хьоьга, баба, сан кхо кӀорни ма йисна хьуьнхарчу тунгари чохь, хьо иштта бала хьоьгуш йолу дела, хьуна и бала сов баккха ца лууш Ӏийнера со и ца хьахош. Со уллохь йоцуш, чӀогӀа хало ловш ю бохура зуьно сан кӀорнеш, мацалло, шелоно, кхерамо кӀелйитина». Иза аьлла, делхар иккхира хьогале. «Муха мегар ду ишттаниг къайладаккха? ВаллахӀи, дара хьо диснарг охьа а дезаш. Церан хӀун бехк бу? Беран тӀорзеш ма ю уьш, вайх тешна, шайн рицкъалах гуьнахь доцуш. Далол, вай ши царна тӀаьхьа гӀур ду». Иза аьлла, гӀудалкх ка а тухуш, карзахъяла кеха иккхира баба. Цхьогал уллохь а долуш, хьуьнах чу тиллира и шиъ, цхьогалан кӀорнешна тӀаьхьадаха. «Мацалла уьш еллехь, хӀун дан доллура хьо? Иштта ледара хуьлу, нана. Ма чӀогӀа дезара хьо, хьажахь, хӀинццалц и соьга ца хьахош Ӏийнарг. Цара хӀун зе дийр дара суна?» — бохуш, саццаза япарш йора бабас, цхьогале бага етташ. Деана схьакхечира и ши цу тунгари юххе. Цу минотехь чу куьг дахийтина, цкъа цхьаъ йоккхуш, тӀаккха важа йоккхуш, такхина, Цу чуьра ши кӀорни араяьккхира жима лада. Юха чу куьг хьаькхна элира цо: «Кхоъ ю, ца бахьара аша?» «Дера хила еза-кх, муха яц?» — аьлла, тот хьаькхира цхьогало. «Яц, ва кушта, ва бишта, мичахь яхана манешка? Ши-шиъ хьажа ца мегара, шул жимах ма яра иза?» «Хьо лаха йоьду аьлла ша аьлла, боккхачу новкъа яьлла дӀаяхара-кх иза. Кхин юха а ца еара». «Дуьлал, вай Чабаба йолчу доьлху, цунна хуур ду иза». Куштий, биштий гӀудалкх чу а хаийна, чехка Чабаба йолчу бахара уьш. Баьхкина схьакхечира Чабабин хорийн улло. «Чабаб! Во, Чабаб, чохь юй хьо?» «Ва, хӀун боху аш?» «Чабаб, ва Чабаб, манешка ца гира хьуна, уьлехуш лелара тхо». «Схьайолчохь ю шун манешка, шайтӀа стенигахь ловш Ӏаш? ХӀинца ца мел. Чхьадуьйла, чхьемер ду вай, тӀе моз кхоллуш». «Баркалла, кхоъ ца Ӏа, и схьаяийта, тхо хӀара баба йолчу даимана Ӏадоьлху». «Дела реза хуьлда хьуна, Чабаба, манешка ледарна ца йитарна». «Хьуна юкъахула тилла лелаш карийра суна. Со йолчу схьаялийнера. Нанас сагатдора. Вуьшта-м ледар ца йитара аса хӀара. Дала аьтто бойла шун, манешка дӀайоху шун», — элира Чабабас гӀиллакхе. Берриг доьзал хӀинца вовшах а кхаьчна, цхьогалан кхо гаки гӀудалкх чу а хаийна, цӀехьа боьдучу новкъа бирзира уьш. Шен бӀаьрг гушшехь, дезаделира бабина и хьаьрса кхо гаки. Царехь йоккхий ца йолура иза. Саццаза уьш хьоьстуш, царна обанаш бохуш: «Ва, баби, шу дашо тайнигаш, ва, бабин хьаьрса гакаш, муха Ӏийна ца хаьа, баба, хӀинццалц шу доцуш. Ва, бабин куштани, ва, бабин биштани, ва, бабин хан йоӀ манешка, ма дукха деза бабин шен хьоме бераш», — бохура цо чӀогӀа самукъадаьлла. ХӀетахь дуьйна цхьа доьзал санна, вуно бертахь, уьйрийн марзонаш чӀагӀъелла, вовшийн терго Ӏуналла деш, дуьнен чохь цхьаьна бехаш бу и хьеший. ГӀалди-булди царна, кабож вайна, цу тӀехь туьйра чекхдолу.